dir kwa? Fode desann dan lari pou CWA azir. Samem ki CWA azordi reprezant enn menas a lape sosial. Ki mesaz pe done? Enn move mesaz pe donn lapopilasion. Ou pa pou gagn dilo, nou bien pou pa mal. Tan ki ou pa desann dan lari, fer dezord, lerla nou pou met dilo. Me se reprezant enn vre danze piblik, la CWA azordi, avek so minis inkonpetan. Me, premie zafer, nou kondann latitid fou pa malis de la CWA e de so prop minis, kouma dan parlman zot trouve latitid fou pa malis de Kolendavel. Inkonpetans de responsab. Premierman, o nivo kominikasion. Zot pe anbet lapopilasion toultan. Pou gagn dilo dan enn zour, pou gagn dilo dan 1 er tan, pou gagn dilo dan, toultan pe kouyonn dimoun, e sa inn fini enn santiman de revolt dan lapopilasion. Mo bizin dir kanmem ki mo trouv pa sik ki zot les tou responsabilite lor sa madam Dorina Payag la, on dire li enn ansarz CWA mem. Zot tou sove, e se la pov madam, ti madam tousel, li ki bizin handle tou bann dezord koze par linkonpetans de zot personn. E elle fait de son mieux, la pauvre femme. Dakor. Mintnan, inkonpetans o nivo teknik osi, parski sa bypass ki finn fer la, non selman li pran 2 mwa pou mete, me li osi toultan, toultan li pe kase. La mem de trwa zour de sela, li rekase ankor. Mwin grav, me sak fwa li pe perse. Kifer sa linkonpetans o nivo teknik la? Se parski, kouma inn mete dan zournal, inn konfirme, ena 15 inzenier kalifie ki finn kit CWA dan lepok Kolendavel. Zot inn kite parski ena enn de dan laretret, me sirtou parski pa dakor avek manier fer, pe fer zot fer boukou de kouyonad. E zot inn kite. Donk, CWA azordi, deza, li pa ti enn gran fleron, li azordi azenou. E li inkapab reponn a la demann de lapopilasion. Eski pe fer sa expre? Parski parey kouma ti fer enn trou 300 milion roupi dan kont CWA pou zistifie privatizasion, eski kelkepar enn lespri malad pe fer tousala pou kapav zistifie enn privatizasion CWA? Dieu seul sait. Eski vremem pe les tou dimoun ale, vremem pe les enn inkonpetans, apre pou dir, "Mo'nn dir zot, mo bizin privatizasion." Donk, se kanmem enn alarman de panse ke se probableman larezon ki fer pe les sa sitiasion dilo la deteryore otan. Limem, li finn, on dire, li pe anons enn gran zafer, li finn sanz depi eleksion, kan li dir pou Zourne Internasional de l'Eau, ki li finn sanz 155 kilomet depi 4 an. Me mwins ki Beebeejan, Beebeejan ti fer plis sanzman dilo, sanzman tiyo ki li. Tou dimoun kone sa. Pre 200 kilomet Beebeejan ti fer. Donk, se ki kler ki so performans mwins ki mem peryod ansien gouvernman. Alor ki sipozeman priyorite, so priyorite sa. E nou bizin realize osi ki ena 1600 kilomet tiyo pou sanze. Si ou'nn sanz 155 dan 4 an, ou'nn sanz mem pa 10 poursan tiyo. E donk, se sa ki se enn movez blag ki pe fer lapopilasion pe dir swadizan pou gagn dilo 24/7, et cetera. Absoliman fo.